eyibono gegosaria eyentang'ani nomarwaire abuchase ekinda kiaito omofuko oyo otarendiri buya bono ande takari naende ekindagera kigocha gosoera kigenda ase omubere abanyagitari barigereiri inga diet endagera what you eat largely influences the rate at which your organism ages and consequently the duration of your life. Yani okuragera okwo barorire abanyagitari na bekoreta esirota onyokora okogota use yango ye okogota okonyora omonte emyaka akorire gosene 50 lakini ekero okomorigereri gakororeka obwate emyaka 80 ase ng'enti yendagera tokoria naende mbinto kitokorigereria ng'aki ebirengereri byaito bikoba n'ebinde bunebyo bono egento tware korigereri baminto n'omuchakano onyasaye ng'aki nyasaye agoteba ase ebitabu byaye ebitabu egetang'ani tokorosoma Corinthians entang'ani Korinto entang'ani isano nemefunge 20 kyo isisoma diganko yecho isi obe gose nayo no onye naye kware basoma Omorisia soma 1 Corinthians 6:20 ekiagera mwagore twaseri gorire nene asa yumoto Nyasaye ase emibere yaino soma 19 evasi wose timoma yetinga emibere yaino ne karu yomo ikomo chenu ore ime yaino oyomo aerwe na Nyasaye na inwe timori abaina abanyene naende soma wa Korinto entang'ani eyo 3:17 onye omonto gosarie karu ya Nyasaye nasari omonto iyo na kie karu ya Nyasaye nenchenu nero ninwe igo omobere ne karu ya Nyasaye ebirengeri byaito no ikomo chenu gocha ogamba twaigwa Nyasaye ogokwana na intwe igo mono tigatwende omobere yaito ebarua ya gatatu ya Yohana 2 irube rya Yohana ibere tuabanchira ase ng'encho yekeneke gikaranste ime yaito kerokyo nakebe amo naintwe oikakare na kare nereyo usi ya gatatu yani gere John sad eleta sad ibere etevungo ibere na yemere omwanjani na asabire nga ogendere buya asama nganonsi na endo obe n'obugimu buya buno moyo oli buya amina lora bono naende Exodus okung'anya 23:25 yego tebaiga momokorere omonene Nyasaye ino na inche ninsese niendagere ino na amacha ino indusi marwaira asemore na endo some Exodus yo 15:26
akabora oise koigwera aya inche omanya sao ngokwana nako yakora ayare boronga sa maisane na gotegerera amachikane na kubwata emirubiri yane yonsi lorinche tingo kobekera marwaire anonsi buna aria na abekerete aba Misiri na girinjo moneno oyo kogwenya abana banyasaye totegerera mangana ayo aira mangana amatangani arwetu asabana ba Israeli na abana ba Israeli na bunyasa arenge gukwana na barabo bagatampa Musa agakorika mangana ayinse one kende kware gosoma Omorisia insaburi 103 tebungo isatu Zaburi 103 ekefungo isatu nere ogokwabera ebibe byawo byonsi na kugwenya amarwaire aonsi uyinyasa ogokwana ekero tautiarigete nigagoteba nyasa uyinere ogotwabera amamochonsi pichu naende nero ogotogwenia wono mwanya bantu nabo turakorokomocha naende kwabere kwa numumanyete nga nabo tokomocha naende kero twa nyumuntu kieta kaba intemperate aso koria ebintu biri bitari koriegwa na konywa na biri bitari konywa oborwaire bogocha omuntu yo twamanya gusaba ngambu ya nyasaro kitirarare otigira abana bayega wasengentu yokobe no komenya korikoro kobe Nyasaye natweta machiko buna mwayigwa ngomebere itone karu yaye igetabu nkerega Omorisia ntabanye tikoroke ke gusiba no okonya berango tebye 14 Deuteronomy 14 Okay. Deuteronomy 14 verses 2 and 3. Iga verse 2 and 3. Iga nga ekiagera inwe n'abantu abakenu asomo nene nyasao ino era obachorire mu abantu baye mwata na negete kurwa sabantu bebisa kubinde byonsi birasense isato timobesa kolia ngitiende yonsi yokogecha nakore naende soma Mark 31 Mark 6 verse 31 Mariko isano nemo 31 yegotebanga akabatebia inchwe inumweka togenda asa abantu batari mutimo kake nakia abantu abange mbarengeo bagocha na bakogenda nonyine libagati yarenge lyokoria ugotimo kanegente kia wono naende kifungo kende kubwatia wo igo kirasero Warumi 12 kifungo ekemu na isile ko yikera yego tebanga bagiba mintu nabasoroyire mona sama abiranya saye muri emibere yino ebeke mwanzo kere moyo egechenwe kiranyali gwanchu na yasaye akigo sasima kwino wekene amina tumanye tura astogo korera 1 Corinthians 10:31 Wakorintho yeri tangani 10:31 egegote abaiga gaki kamo koria gosemo kunywa gosemo gokora ingana rinde lyonsi
koronsi asobo nene bwa Nyasaye. Biamono. Kende byonsi togokora. Nyasaye tatutigeti yani busa ototebiri nga kitowene te kolende mebereje. Na banyorire temperance. Ekero kolenda toba du toragera saidi. Toba gokoragera frequently bwango. Na boko nyora ego tokoli kindagera kirikinyo sa atwankire tekolia kayibyoto kayine binde bitabwati ebintu biri ebi gosenga kiwa tebe asama gorabo si kinshwe kitawene leti kiariru na mwanya bantu kiatorete ile ikinde gosena ikiatorete ile koroneji mangana ya ntoko ya manya yande lakini okomo mwanya bantu okoriro okomo cyasegete asegetabu kyawa Efeso isano ekifungo 18 Yego kwana iga naende Timoti nda se divai ekiagara sa yo na muirwe asobo nyaka kolende moichurwe no moika. Mwaro yega uyakani umuntu gatinde tegare nsende yakomenyense yayebuye kana bakore bintu mambyache ko buri nka ninke narenge buri ninke timanye tyayo nabaraite nonye n'abantu baye bono ebitabumbira wo tuwene tegosomamo ekero nasomira mangana yanga obo bembole ase ebinyugwa etumbato tiyanche iri amarwa tanche iri ekawa tiyanche iri amachani echa nkosi timire kyaro mubere ogende ensende tali yaye okona kuomana mana tiwanche iri okonoro monta kurambura maboko nkira gagutara oyago kwanira tayo asengencho yebirengereryo okogenda kurara obotuko bwabo botambe asengencho yebirengereryo ose stress oro na botuwene te komanyanga stress nero ne miyo monto ekitabu ya Proverbs metari 17:22 Omorisia bona una boko genda naende bwangu ayoli kwa igora sieka metari 17:22 tikanda akili yogiyo oyo manaro igore tesi mikora nchika aki mute Biamono. Yako taba metari 17:22 enkoro ere no mogoko nige ko wenia bune ryogo kurende umuichano orase enkoro nigo kumia emeseto yo ya mauga na de metari 16:24 amangana akogoke niganga obuke bokurwa serichoe nigara mansu are moyo naende nigo akuweni omubere amina naende metari 15:13 enkoro ere no musaso konige korento mogoko asobosio korendo nye enkoro ere no muichano moyo nigo koba n'obororo naende 14:30 metari enkoro yo mogoko nigere n'obogima bw'omubere korende libero nigo lire obogundo bwa mauga naende metari 12:25
ogo inchana kora ase enkoro y'omonto nigo kumuigeria korende ring'ana rigiya nigo rikomorentera omogoko igo amatera nabare n'eng'encho 18 14 mitari omoiko bw'oboremu nigo okogera omonto oremereria ogochandeka korende omoiko ore n'omoichano ning'ora ayo oremererie bono ebintu byatokira asa amatukaya baminto amo na nyena asa abantu baitu baruru kurukare intu nabo tomenyete enkira enkongu kubwasa abajuri noyer baitu barwenge eko ere amaitachi ni saidi nemechando nemenge nobokongu nobonge bono gaiga igego teba ingaki oko reduce stress afieri tuateba nando morisi orore tinsa timanya tindo chekero na chaka ontebi ngaki ati kaisa non kole no duate no isano ange komi Kitai kai komi mbwate okay yo mente isano rori igego teba ekerore stress yani otar kunyara kumanya kikegendret emeremeye kware gokora kore miao gusogende gochiesa gose otebyo yo more komo omochando you share with somebody you can trust na ande kora anchera kiriota nyare gonchora nze tino kuboka mambyo ngore mbura ya ture tiga kuoma nyembura gose gogo chikotaranche ogo chweri nirigena umokyo motota akwe kwa karigena liria ekende naende gocha tobesa kwe aki amaryoga yebueka tiga kwe amaryoga yebueka ekende rara chitorobuya naendo resitibuya utimo kebuya nemeremo yogokora eyemba bari kire bakora emeremo balance work and recreation tobasa kumerera se emeremo yoka koremere make na chiesa ke na sekake ekende ge koreta naendo morembe korero omonto gete egente kiya na tobasa kumuburia waka na kibesa egento kende koregente kemo okore omanya kogende ekende tiago kore bintu bitatu engatiende giving once in a while go ayetoko baraito all the time kinse kinde kara naye ka mubugu nomo omogushina bagoteba kinga kyonsi karukinga kinaya abande bakwane gukirete ise kinde karo koi mokiri omufuko okogende sabari mushwaki uminaki keno omwana orwarete tige sabari eyo watisyo yore oretibwa averi yourself sabanya sako ekinguru no gwanta ni bwaye asoko fesi amangana ale amakong no wororo na kuyantira nga kyombokie anku na boki ba minto so kikunyu mario gorare kimoka igetabu kyo mario Warumi 12 aye monto asoma ento asoma nande yasome kaka akiba minto nabasoroire mono asama abiranya sae muri emibere yeino ebeke mwanso kere moyo ege chenu ekiranya ale gwanjo na nyasaye
na kyo sasi makoino wekene unari gusaba mono nandi munyankire ntebe nga ekero tutanche tia manganaya insatinde na butoko nyora makung tuanyora gimechando ya tonyori guturanchane bujaiga iga kuragira mono ragira okore exercise unaiga sitore tara na koromokia utari kunywa ebinte bitwaka na twate bigututige nogo chika kobo safi kobororo nenkirende self control negentekia erine insakinde teba no ekero egwenerete minyana abantu bande buya tebya bachande kire pole usena baroba gotebi narigere ngankyo na boki a positive life attitude stingia nyasaye nabago toa ebisio nabago ko ebisio no menye stress free aliko te so mobere kofi yaya amarwa yaya mecha yaya nindagara yeiterie kebusi buratore gaiga yerigere limono kito kikolie kyabantaba ekine toki manyeti ekinde kibekire binte binge bigosarie mobere yasaye tigaba seseni guye mono kusaba tore usabe esa umuya esa bobu antani ayo motongi ayo morendi ayo gotogitera ayo gotokorera birito tamanye tibya gotogwa kambu ya mona sengen kiyeringa na liao nande mbu ya mona sengen choru etamakurera mange ugane ketomenye togo sasima na tokoro kikobe terore pia ekente kera bantu bagoteba ngabati onu mu adventista muntu go prepare kogenda iguru tuasabire visio asekero yo motegere ringa neri mone moitokero yo maigwaro ramu muchaye onye tayya isane kenera tebya bande wantani wao tigabokina sekero yomo na bali banyorire mechando manno basese obao boremu nande comfort baganeti bosera bwao bobera monaintwe nande ro kogendera butambe asabira serie taria yeso mabori itu amen. Biamono Omorisia kobeke ya kwabe kira mangana ibya senchere wenerete abana batata muategere buru mwari mwegeri buya so buyenge obuyenge lekira mangana manene buna tutongire buyeme bere yeito nyasaye nande bere ne karu tonyerende nande to babaigweri nande to lichindagera chingiya nande to kwatia majiko twara gari tukaseri tuke konyale kana twara gara gata tori tuko nakero koragera twari chindagera isato chiriji kwa gacho mobere na tu atana kure binywewa nande to timoke nande to kora masoesi nande to isane kaso yumoboiga nande ntwe chandera biruta ikeria to isane kana biritu anyorire wono na wonte te kuri ba te kuri bagari keigo asaban te wana mele mentaban to babere abangina babere abaga kababere aso bwenga thank you Allo wano ukweli atwa somenta ntinye ibweti bukuntu nyerumage sabuli 139 fungu la 14 Njenko boli ndeka 39:14 allo ko boli ngate tigatora akora noyo okay kwa nyore baba mbiyamano okay sawa
abere abayinjo mbiyamo na se Omorisia mumanyi chemisia mangana yina maya kabisa maya pi yande yikumi wono ni gombwate eri mono komenta ne rinde no koboria mangana menye o komenta nale komenta nkolinga asibuna wono mankorora abwesa kwa na igoro ya ogokora exercise yani oko koriye bintu byite mirimo rinde birambuke ase megaiga korora muri abantu nabakobenda abandi bacha kobira nonyino kono koruta amaguru cyarinde ki exercise gose kono komiyo kansa gwetaiga gukora ki exercise amangana imbuyare bandu bakora ibintu binge buna bona magana aritu agapimira kira tirikari enyama yani gukora ki weight ase megaiga mbiya lakini asise alinto rusi bane bintu bana rali America bakona kubuguri ki weight ga yo koirorera erinde soigwe ebirengereryo na kende kubwato kuboria gose enkwana gose komenta tunyale komenta kero togosoma ase koirorera egitabu iki ky'abaru ntu abatokogesoma tukagekora kandi nimanye senga negitabu kirikira senchera yo gukumisana mwalimu oyo magoteba ng'akire bulletproof yani enchera pauraligete galigete paka abantu baria basomi abanene bagochaka kuamererania kubakonyora ng'amba rikonyora ase bakogenda inaigo negitabu yasa weko moja naraye tomusumboye gukirika erinde tunyale kuigwa enjiri abere togoteba kurwe chapter ya mugoika isana isatu idego tosomi igoro ya doctrine ya mabudiso yokotoleka gweito chapter ya kianda goika 11 igegukwana igoro ya Israeli ya etire Israeli ro na Israeli erebosio oru 12 baka 15 emase gitabu gekwerera igegukwana igoro ya practical stuff igoro y'obwanza igo egentekenene ekarago some gitabu ekega nigo kegosoma igoro y'okwegena igoro ya again tokoroka dispensation, faith, dispensation, and love. Igoro y'obwanchani igoro y'okwegena in doctrine. Na ende igoro ya dispensation igoro y'omubwekano bw'Abaisiraeli Abaisiraeli rende barabwo nakinyasabwate omurungu ryobaso na ninkirende abegeni ngakitogwenesa komenya ase kintu kitole moya ase obusubwensi twabere togosoma korwa chapter ya mubaka isatu nerie koerese ego diagnose ase obunyagitari togoteba ng'a ekori lingoria ng'a ninkieng'encho y'ebibe naende yaeresa kabisa ng'obo ebibe neke naende yatotebi ng'ang'a kibone ebibe ebiga birarwa ororo omochando omonene nyasaye agoikera ng'a kiagotirire tukanyora pagan problem tukanyora moral problem tukanyora egento gekorukunga religious problem and omanyete religion gose deal nero kere egento kiogokumia ase okomenya gwaita ase oboso bwense egekogera edini nogotema goikera nyasaye ase chinguru chiaito gose ase okogani gwaito buna togotema echapter ya kane ntwaba tokorigereria igoro yo ng'aki omonto agotoreka indi agotoreka omoriki Paulo agatoa omobwekano indi Aburahamu atoregete iga atoregete nyuma amasika atarasoa iga atoregete nyuma
atararuka gusa ataragenda nyangi turatebe eju yarenge na bono igatore gitoro umuntu bwesa elindawe ise y'abantu bono nakirenda zudawutie erotore getenga kiyamachike karasoke yene evidence yegotwara kingo gotore kaweito tikokwa tiene thing no kolenda kwa machiko gozo nemegiro getelize tonyale kugwena antu agende tamagana ajua sobo imbe kabisa na ende tuwabaire toko ya irole rake na kubolia maswali ya matema kyagocha isano nero tuwaligere to karoranga ngaki nyasaye bwe ko manyene atu tori giga to tole chekaro tuwalenge tutamanye tutali moligia gocha gocha isane bono nere gutwaro kiguru yo tene kaweito ngana itugo chakera iguru ya Kristo manyene kubambu guru yo musaraba akabambu obo ntebori bwa rweta somo ikolia Adamu na Hawa pero bakorete bibe bono akayorusiororo agato muikomo cyangwa iteraso kwege elindo muiko yumanya komenya imbeye ito bono igendo ky'ubukuminkelimo umuikomo cyangwa saho menye imbeye ito bono no mubere to bwata no mubere bwebibe bono nakyo kera togo ikase etapte yaisana ibere etokoro kabosku yamachike bintu bibere togo chikorigere igoro y'amachiko na igoro y'umubere ebintu binene sana paura gukwana asentera Anza se kitabu yekeiga kyare abarubi esapten komu ku understand na bata bande baje somire na endo kuna n'abatebinga abanta so kwamberere kwa masomo nuko lingoria negitabu geko baemechando echapte ko baemechande nene echapta ya gatano kabiri chapte yiga ne robono togo soa elinde kunyale kuligere libono munali twatigera o ina kiego toke bibono iga ekaro twakolera chapta ya isanemo ya tokolere gotote biguru yabasomba bakore dibabere ingo korera ningo tali korera gango trasoma chapte isana ibere bunge bitanga diga ebunge akamo ikabitana na kemo torolen kiego kwa simomanye ti baminto nteni wango kwana nabo bamanyete amatiko wono Paulo ekara kulikaga ekara chakire chapte ya gatana kabiri gesiye kiya gatana kabiri kiya barumi biga goteba simomanye tinga ekerongo kwana igani go kwana n'abantu bamanye tamati abajahudi ekitabu ekege karoge kogenda yani birubelige karoli kogenda rumi mona banta banda kulikira n'abayahudi bamuhabo bamanye tamati na amatiko nigo akugambera umuntu akerare moyo ibere nakyo mukungu onyomire igasibire n'amatiko asomusatoye ekerere ari moyo korendo musatoye karakwe iroyo osiboiro konwa samatikalia amusibete ate omomanyi korende omusata oya naboigo ekera omusatoye ari moyo aiteko bano musatonde nigakorokwa omutumani korende omusatoye karakwe iroyo osiboiro konwase amatikayo na isako nyuomwa n'omusatonde sakorokwa omutumani inye naboigo baminto na ino mwakwereire amatiko asentera y'omubiri Kristo erinde munyare koba ab'omwao abayere oyo oboge tuwe korwasa abakure erinde tomwamere Nyasaye okwama usana nakiekera tuarenge imeyengenso yaito yebide okuganya waito kwebide okaboka asengenso y'amatiko
kugakora emirimo ase ebirimo byaitu goika tukamera amakweri okwama kanemo korende bono twakiboirwe korwa ase amakiriko twakwereire aya tosibete erinde tonyare gokorera ase obogima oboria bw'omoika tari ase y'amakiriko akare ayanyikire muruze muna paura gochaka igase asokubu ekarago tochakiraga ni gago tuaka ni gago to kerengere yogati ekikonya chakire kogwe igesie yeso ge kwera ekarago to me bungo merongevere na bitatu gokwanere kige kogerago chaka iganga timumanye tinga zo samange bungo merongevere na bitatu kogwe chapter hii amage Tanemo 22 and 20. Korende bono ekero mwasi boiro korwa sebibe nagokoroko babatumba banyasaye okwama kwaino mwore nakwo noko nga mokorwe koba abatemu na omwari oyo n'obogima bwakare makare nakienyerie yebibe n'amakweri korende kewa kinyasaye n'obogima bwakare makare ase Kristo Yesu omonene waitu bono Paulo enkerago koragawo nogo totezinga timumanyitenga inu mwakwete korende inu bono mwakura ase omusaraba ekero Kristo agokwa akabamba omonto oria omotang'ani omokora agakwanere agatoa omoiko omoria erinde tobabagia ase nakio gekogera buna twagamba igoro y'ebatiso ekero omonto abatizirwe naende nabaete omobwekano bw'omogakondo omoisilamu ekero achiete korigereria akaranga omonto ori baminto narora obekwa amache ime naro oboka gocha igoro ng'aki bona aba omoyia lakini ase okwegena ekero kwegenire omoiko konyora ime yao n'omoiko omochenu bono nakio gekogera ase chapter eye ekero twasoma igo twakorire togoteba ng'a Paulo niga agototenga bono ekero kwanyorire omoiko omogeni omoiko nyasaye omoiko omochenu bono bibeti bikogamba igoro yao bono ntobwate ogochora ritang'ani ekero ebibe biarengo ntwachore tomanye ebibe nigo biatutasikore naende bono ekitware gokora gioka tomanyete n'ebibe lakini bono ekero twatoriwe na Kristo bono ntobwate ogochora bono bibeti bikogamba naende nonya nekero tokobikora ase egento tori ase omobere bw'ebibe titori gotwara omorembe ime y'ebibe ebio nigo togochandeka ebirengererio ng'a niki kiagera nakora eke egekogera ntomanyete ng'eng'eria y'ebibe n'amakweri korende ekeegwa kia nyasaye n'obogima bwakare bono ekero Paulo akorika iga omanya gosoa amanya yetari enyuomo exactly agokwana iga agokwana ase omoreng'ano ekero agototebi ng'ati igo nkorikera buna abanto bamanyete amachiko lakini omoreng'ani oyo akorwa n'oria abayahudi bamanyete exactly buna ore egekogera omokungu ekero anyuomiru niga abwateranirie okobwatana kori bakonyuomana niga abwateranirie na goika amakweri okabatanane injera teyo in the Old Testament ase okobwatana ogokoro enyuomo yarenge gosaribwa abanto mbatete nonya nase Kristo bakomobori ng'a bono ngase mugatotebeti ng'a twarwe certificate Kristo akabatebi iga abaete ase egento mobwate emetwe nyuomo egento gekoro kwe contract nki arenge gosaribwa goika oyoma arenge gokwa erinde manya na kiki exactly atagete gotworokia ng'a bono okobwatana bwaitu n'ebibe biria Adamu na Hawa bakorete ebibe inchera teyo twarenge gosiboka korwa ase ebibe biria otatigwa oyoma arenge gokwa bono
Krista gacha wakane deni eyu ekerati cha wakane deni eyu akabambwa so musaraba akabambu no moiko itori webive erinda gato moiko motenu meyeito yoko na cha komokara jasa moiko tali ko pare bive karo Krista mejere wono moiko yo iga goro moikeranu omweka ine Kristo munatara lakini yomenye taso umubiri webive ane nawe yarasalirina umubiri ole go kulisanga nibona moiko itori go igolenge go faith ekina elindo nyale wekwera lakini wono Kristo gato kwereire wono nigo tokomenya tosemereti elinde emeremo Nyasaye akiri imeyeito yogo totoria elinde tonyale goikero gotoleka ekerago to umubiri omogia noro temuna tochaki igato chaki ngati momanye tinga ekerongo kwana egenta ndiria gukwana ngeri buna momanyiste buna momanyiste munego kwaneka and the Lord says he is speaking specifically to the Jewish believers. Igago kwana se bali bamanye tamatiko basoe to kubwata na kwa matiko alia Musa amachika alia ako babwata ni elinde ba manyanga nikikego kwana ese yekarako ba kubweka noyo iga mwenyomo understand it exactly nakirenda abantu bebisa kumba alengeze amatiko naende ba manye tematiko ase igo mbabwata kenda lakini temine tinga igo ogo bagwe tabosa ege tokera na barabunda obakugambi gwaso busubwa Nyasaye ko bwatekana nebibe byabo naende Yesu nakwane tigire iga igoro yenyomo muntu kaligo tigamoka iginyo mana wala arengege tokyo kumya karoga soma azeruka ikomina isane bungo ikomina mtala bitato na omonto everyone eke usike gokwa kera oyo gotigamokaye na konyoma oyo onde okumanyire nero yo konyoma oyo otigirwe no musacha oye noyo otomanyire ejo naryo litikago kwane exactly nga iralyonyo omuntu olego nakyo ko era no eniira tokobeka alinga ekinyasaye abwataniri amo muntu nditaba iso bwatana lasi gobona so bwatana neka oikoyo makwe ekeroyo makuro mongina umugako ya kure monoga no mugaka paurago kwana ekero umugako ya kuro umongina nabara amenyo begete tinga nabara amenyo kwero kangere mukanya lebe nabara amenyo bundara kindia soboronge monto litayo nare no bosibole wokonyo muno monto ndonyo gota ina ebyako nyagokora beyond ibibwati kende lakini igenteka natugwana takoligereriga iga mwanya bana abanja ujya abayiga Pawulo kwanera n'abantu bamanye tamatiko n'abantu bale kugambi kuwetera tamatiko n'abatabiri n'abantu beza kubarabo mbabwa tamatikayo lakini muna twasomaliya chapter ya kabere abarumi bere ibungo 17 ya pateli nga Nyasaye tabwati wanchereria abamatiko nigo bakugambiwa samatiko nabo batabwati amatiko nabo bakugambiwa somana ekyagera wanchereria tikoli ase Nyasaye na kibonsi abakoze bibe batalina amatiko nabasire batalina amatiko nabonsi abakoze ebibe bale n'amatiko nabo baranacherwe ekina samatiko no chegento Pawulo totevika having the law and being bound to the Mosaic covenant doesn't overpass any advantages in terms of righteousness. Abubwata ogochika kubwata kanano kubwata na kolia teliko bakende kementa tagoetanya kubwata kanano boronge kolende
because that law only serves us to convict us for our unrighteousness. Egeko kerogo chika kolini go kwalenge nseme yamo yogotogambye asinginjo yogotababoronge weito. It lacks the power to convert us into righteousness. Ogo chikege ntugwasinyire echinguru gotolese linde tunyale komenya soboro. So on that day of eternal judgment, Gentiles and Jews alike will be convicted for their sin regardless of how much of God's law they need. Nevanga chiba majeto chikana bonse pi muna tu aveta dogo soma koruli tanga nyari tu aroche na the pagan person yumuntu mumwamu tamu majeto nyasa no ye no butunju bwesa ni gobo kumugamba boko mugambi nga weisine kumworo kinga nyasaye ningo elinde bamusa sime nyasaye gweke asike mungu bya kanera guligere Paulo ni gago kwana nga tugakorwa gukwa kirole ngona ende bune gukwa ije nagoigo baminto na inu mwakwereire amatiko asentera yo mubero Kristo bono mwakwereire amatiko asentera yo mubero Kristo erinde munyale koba abomwao bono tunyale koba abomwao tali badamu kutangani lakini badamu omoja abayere oyo boge tuwe ko wasaba bona ba Kristo yo. Our separation from the covenant of law isn't optional. It is not something we have to agree to. Very optional. Negento nyasa egekogera Kristo onyakwere. Elinde tomuamere nyasaye okwama. Bono tunyale gutwaro kwama gukoreta matunda naende koba batemereria ambassadors ba Kristo mane iginteka naende tugwena takorora kana tagusoma itabu igitabu ikiga na morokererio y'abantu abegeni ababwatani b'ekanisa igitabu ky'abarumi tari igitabu cy'evangelism togokikurandĩria abantu banjoke ikiga ni igitabu Paulo akurikira abakristo bari kanisa imwe baunjokire bamwegeni atagite kuborokereria morokererio bagwenete kumanya muna bagwenete kumugwenera nyasaye na kibagwenete ko sanctified na kibagwenete kumugwenera aseigo na kikagukwanira iganga bono ogotora wito n'uruntu n'umongi n'uri twateba ekera unjokire ekera beire ekera umuga yakure orusi waje obeire umusibole egento kende togotanga bono obeire single again gusa obeire umuise kenaende elindanyale olivyo moto naende in fact naana abakolosayi tosomeke bungeke bukia abakolosayi abakolosayi bere bunge mirongo ibere gyokere Akenye mwakule amo na Kristo bono ni mwakule na Kristo mwatigire amorokererio ayelitangani ayense bono mwatigira amorokererio y'amatangani yense nase kirende mugendereta buna nabense muri nase kirende mokomenya muna abantu nase kinaende moko iwera amatiko bunayo bono norotegento Paulo atagitego totebiga ende igotegeko enda sike bungo kiaga tano na limo agwa saga tote na bono twasiboirwe kugwasa amachikalie egepokera omoikorio motangani oyo olengororo twabwate korulitangani bono orusiwo ovambirwe na Kristo ekera ovambirwe na Kristo otoire bono omoikoye imeyeito erinde tunyala ko baba ikeranu munaro omoikeranu
one karato iriga kerenda kia karoto kumurige kerenda kia karoto kona chevida igo tubwene takuna jamuga Kristo kangali na ile na bayoli riga okoboli ko tuwa bwate no nyeri ki bandi abantu bawata what could Jesus do in the Kristo ngegokora in a sense ochio koboli opukole misplay kogero moikonya sai no wena to no le imeye itoriri ogotworo kinga nikito wena tagoka nikiekero ngeto wena takomokole but there you go. The first consequence for our body is how we serve God now. Bono makito como korera nyasai. Having come to faith, we serve Him according to our new spiritual life. Bono ekero tuachira so kuigena ni goto como korera kuwatitana nomo gimabweke moika. That new spiritual life is boundless in its opportunity. One tua onchokire tua veira vanya sai tua veira va Kristo nigo togo kora kuwatitana no wanja kwaye. Ekove kogera no nyentita ako totevingo itunaba litanga nyuma yese no ena abantu balinga ko choru ko baba kwani ni ko balinga bakwani benyo mbake turekini orote mna petra ko tote iga tenga bono ni go tole abantu aba ni go turaba kwani aba chorwa tiro yo mo garo mo kwani na igo ja sawa to chori de that man yo anango kwana ali gente Yohana inye ebungo emeronge bere na bitatu. Hanga to so me kitabu. Yohana inye ebungo emeronge bere na bitatu, ebungo emeronge bere na bitatu. Korende ensanete nabono nere ekero abasati mibekene barasati metata atomoika na ekene. Ekiagera tata nigo akorigia abantu bunabo bamosasime Nyasaye no moika nabo bakomosasima nabagwenerete komosasima asomoika na ekene no chegento ekero bien sako akukwana lino mominori olenga ase so Igago telling in that lake and the Aichi Voloi. Ekeraba sasi miveke and baramusa simeta sumo ikana second. Abuna wakoligia egekogera bona sike muika kwa veira va Kristo boetra so kwege. Nekero tua veira so kwege egekogera Nyasaye numoika. Na intu abutoko musasima nigo toko musasima kwekera so moika na sekende nurute so tutaragenda sense mende yo gukwa ekimigo kia mwatira ni korwa koru chapter yende tu abatogoto kono tutaragende igento kende nkera paura gukwa na ate kebungo kia gatano inkia gukwa naga kebungo kia gatano inkia kwa na usana hiyo Ebateba nakeka tuarenge meyengenze itoyegize ekero tuarenga abantu abamuhamu abantu bebibe okogania waito kwebibe bokaboka asengenze amatiko bone kerama chikachicha okogania waito bokaboka kogakora emeremo ase ebirimo byaito goika tokamera amakweri okwama bona magana y'obukumya lega nga kyomo yani riboli rine n'ubwana takweboli iga nikikije okwana egekogera karo twarenga abantu tutamanye tamatiko kende nkeyo twamanye tutatigo okora ebibe nande twamanye tegogigose n'ebibe bona karo ugotika wacha nikigwatokorera ugotika bono
asante ni go to tebe igo wache terinde to kore vive mono yani to manye vive na ndi to bi kore ge ko gero go chika botanda gero wache igo ko to kore vive no manyete no ana gero go te bi mwana na to buate subudi yu ko yole na ya ko te manga hey na igo je kure ga ko yole o manya ko je buata mo na ige karamba chika so etni ga to kore to wa ba ya bi mo tomando Nikirande toratebe. Amachiko nevive. Ya, saibo. Ona machiko gachicha naenda tokora tua kore vive mono. Ona machiko nevive. Korenda tinare komanye vive, onya machika tarengeo. Bono nare komanye vive, onya machika tarengo. Ege kogere kere vive via lengo via raire. Lakini ya karogo jika wacha bitabo somera ya bakaisana ito. Bakaki. Naki inare komanya uko ganyo kobe, onyo gotika, ota bateba, so bano ko ganyo kobe. Korende bibe bikanyora bibaga so uko jika koria bikabo kema sende tingenje cyonse cyo ko ganyo kobe. Asama jika kali biroye bibendi kwete. Yanda inche igana arenge moyo awori tanganie keronta arenge na matiko korenda kero ogochika koria wachete erize bikaboka na inche ngakwa Koma ikomida ogochika koria wokonga ogogima okarorekana gokondetera amakwere kominemo na kibibe bikanyora ribaga sogochika koria bikangaina na ase korokwa bikanyita no baminta mangana ago kwanuga as expected. Paul says the law is not sin but is actually the opposite. The law is the definition of holiness. Yete mungo je komina kamere Paulo gago kora wogo te ango gochika no gochanu na endo boike reke ufa na boira machiko na machanu na ogochika na ogochenu na okwa boronge na okuya biamolo ogochika no ogochenu ogochika no okwa boronge no ogochika no ogochenu ikintu yanya no kuya buna nyasaro muya no moikera no nechimbu chia nyasa lakini nale gocha komanya ebibe onyo ogochika gotatete bone kero ogochika wacha manya okugani kwano ukobe bono gokaimoke ekero gochika kogo ukani igaya te banga okorokobe lakini covetous otwaka gonto ire kalena libero nale kumanyanga limbwa te libero onyo gochika gotante betine incho gochika gwakora igo gwante binga egente keigane kebe ebibe no byalenge imeyane lakini timanye tinganga kibire until ogochika gwacha kwangeresera ngibibe nebiga so iba nga ekaroko irege ndo kyomonto ataroki o planet koiba na iba kwaiba ogochika kwagotebina okoiba mbobe bono ige karongo tigokora iga bono iga nario naiba igona asadi yogochika kwanya sai ngabone karongo chika gwachicha ugankora bono ngo kore bibe mono ingenzo yale gukangurukira imono ngakindo munyabibe ugutika gukabekerore yokonyoro kienga ngaki ubuzi umwana bofororekana amainane tapurashiri iga se endagera nali nengwere tase bikobago tutinge ninche bwatete amaino nindane irigo sibi kuchika kerore tigiko go sibia go zeke go prasi go zeke ko gingere tindaru ateigo ekerona tikuligere yogochi manya no nada no nada na agwa so bugo do ede no ekero mo ngino lia engiti ya mo sebe tinga asinya sai bona batebe ti akamanya go teba agateba mna batebe Bueno, es que bungo ya sana. Pasó menos. Genesis, mwanzo.
nga chiamo tebesye no to chakira sin braya chake to twe Ebateba isoko isanemu omukungu agatia kororo omotori ang'ana omuyore omotori nabo ori ngomuya butambe lakini bone kere ngiti yamwereza ng'omotoyo igangwa kane tubu lichiko omuyore asokoriegwa okogwenera amaiso na omotoria noyo gwokoganigwa ekiagera okoba okomanya agatwa amatunda aye akaria eria akaa omosacha oye nera akaria na amaiso abo bonsi babere akaramukibwa bakamanyanga ngetiryanda bare bagatabura amato omoko bakayabwatania bakeboya iki Paula atagitigo totebie kerago totebi igoro yoguti igere ryo mubwe kanore gakoruri isangani when Adam and Eve sinned they put into effect the word of God promising spiritual death. Bono bakabeka lingana lirinya saa batebeti ngogo kwangana mukwe egekogera ogojikana kuguma yete weka ba tu aliede bono they both babere bakachencho moikobo erinde bakaba bono omoiko yogule bakaba foreign creature ekero bagwa bakaba babisa banyasai no and that change produced a new immense spiritual force in their body. Bono omoika wumove ogasoa imeye mebere yabo. That spiritual force recognized it was an enemy of God and under sentence of death. Bono moiko lio kero oyo lenge maminja ya nyasai no moviso nyasai na ende ogwate eki na chugu woda cheire kida chugu na chokororera bono immediately mwanya abantu muzata no mukunguri sangani amaisa bakayiguka ejunenzera yo kwaro kalinga bakarora bono egento byo kwaro kinga na chibi bya soire ime yabo muikomo venga kio soire ime they were no longer innocent and unfamiliar with sin and evil. Bono babeira abanyabibe now they knew it intimately bakamanye bibe aseburonge kabisa nga na chibi bikororokana they sensed they were naked matukonsi na baba alengo bosara kimimba manyete igoni kogera kogera baikera bono ika they were experiencing a subconscious change. Their foreign spirit was now an enemy of God and under church. Bono umo ikoyo swaime yabo mogeni digoro umo bisoja sai asigo bono bakasoa ko babantu batageti komorora sai no ele karago ta azumu gondo eden bono tibatageti komorora bakevisa korwenda kiyo kogenderera paka bono iga paka twista digo turai umo chano wewe. From that point forward, humanity has shared this sense of God as our enemy and that we are vulnerable to his judgment. Asigo mwanya banto menyiro manyetengere no mobisonya sa. We see men fall in fear when in the presence of the holiness of God. Digo tokorra mwanya bantako. Toro cha se vive sempre ya chake tuko kwera. No ya chake tuko kwera korugaje. Bono tugatwara umuikomo be. Bono litiko litanga niko karibu nalie. Bono umuikomo boga soime. Umuikoli korusi wororo. Okobwata na kolitwa soete na kora ko bono yo malenge bukwa. Ekero pisa chicha agakwa elindaga naigo bono gochika
uguchika igokogo tokora tokoli vive mono ege kogera bono kugu tuoro kelimimkie kebe sasa mengo ikombinaisa tuna ikombinaisa bono ine ya ederi ya ndia daira makweli atende ya saibo ederi kanita asentera ye ederi ya yo ederi dole kanenga nedibe elinde asuguchika kolia ederi mente ka koba bitani nekerengo ono luru chizi vimuna vi comment ka singen chiyogo chika kolinga na singen chokoro kobe ya uguchika nuku ya uguchika nogo chenu uguchika nigo kugo tuoro ke ikomina ngekiagata na kitu amanyirenga ama chiko nayo moika orende no monto wengenze yeze bono nte mwanya bantu the fresh umubere no monto bwebive oveiro musumba bwebive in fact umusumba bolwa kole teisana mona bono tu abeire digo nao nasiwe nse asogosomba bwebive bono nte no monto ngodiria sebive kere biranga byane no gukora twane no bwebive ni gondo musumba bwebive so here is booms his line of reasoning one step further. He has can we say that the Lord being good is still to blame for causing our death? Amen. Amachi kononyara maya narale soko yoko tokora ilinde tonyora makweli yebive igwama chiko nara tugwana tako Paulo ni gago kana we die because of sin. Not because the law exists that we violate. And the law gives us opportunity to see how sinful we truly are. It shows how evil we are, that we turn something good into something leading to death. We were always sinful, but by giving us his law, God showed men how utterly sinful we are. Na watu alenga majabiwe tambe lakini akaona sala tuguchika kwaye bono nigo kugu tuoro kibuna tole tintira yebi bangana buna tutagwena sia so ase yon na watu ate but if so it is like the light of an open flame bono igo tuoro kineke ganeka ganga kego tutamba ya igo tuaso aso molero imama gutaime ono kujitolere ebyo bitobuate bitolere ninga tinga ndale muna paura gotoera sanga igani yata gitego tote ya soko genda sobwa ke bungo ikomina isano ko ikomina igento kan koera sa kabisa nyore ndi to imuna tanganale kubwe kwale rancho manyene kelinga ki boni bigeni go dia nyore tan opportunity koro kamono asing no kugani wito kolio koge ono kukanyora liba kalio kwero kiemono asing nchogo tika kwa role kanora ekigo kwa na 15 through 20 Omorisia nina kipima nyetia yango kora ekiagera ayanyantete jindiko ya kora kolenda ayange tete na rongo kora kolenda nyengo kora ayantanteti ninoye na antire nina kama chiko namaya bono paurongo tote viale bono bwebikyo mwajene bono omanye trambu bukurwa so kwana igoro y'abantu asitwenzi bono kirasana individual na ende yugo tworo kibuna intwetole
omugweka n'oyo omonyene igagototewe nga bono bamire ayankoga nigokora tindiko yakora amaya nigongokora ayangete ekikominezana mugyaoga bono linde onyingokora bibya ebimpaka netigokora igo bono nigo nkubu wongwanchirana n'amatike egekogera nigakonyoro king'aro n'amayali Kumesana ebyo basayo wamatali intenko yakora korende nebibe birye byale bono ekigatali excuse paura atagetegatotebinga ekero twakorire ebintu erinde totamere ng'aya bono tali intenko kora egentagototebinga ebibe biri bine ijeito buno onde bwensi bunero omonyene nabyo bikokera twakora amabe aka yebono tali intenko yakora korende nebibe birya bimenya taimasende nakina amanyire nga imasende asengente anayogobe kende kiyatikeyo okorigia kwogokora ofuyankoreo korende tinkonyara kogokora nonche tinkonyara gokora yarama egento nkero kegonte binkole biyara kiri tindikonyara gokora ekero ngochigotema gokora nkonyora nakorire amabe nikigekogera naigo bono auroga itigasoma ase egesongo munantagetebu he is describing the frustration we all know living with a sinful nature. Paulo niga koeresa frustration. Ugutanga pumuntu bono goikera wakuminga ekeromenyete n'umubiri bw'ebibe nikikeko korekana. Paul is asking us to think again about what we are experiencing in those moments. Paulo niga atagete tolengere linaende nga nikitokonyole kero tugoikera chinga tumunetiga. He says, if I do something I don't want to do, then I am showing that I agree with God's law and confessing it is good. Bono igo imeyanige tunkero kegonte ekyogo kora tikyekironge igogo chikakwanya sae no kuyege kogera nyasaye ni gata getembo muya my dislike for my own sin is evidence that my spirit shares the mind of Christ. Ekeron konyora na bono kororande nga nikikereke bebo cyubwane igogo omo ipanole imeyane okobwatana no iko Kristo. Previously, I could have failed that way. Konyentara unto kantarabu muntu mwegeni. Tina manyetinga etegalete. Nabona alego kare video kaigona matukonzi nagendera. Lakini wone keron korora igege ntunkero kia veirime. Paulo gani gahuchincho kwana iguru yaje. Me and I. Ekera polifar. Omo ikoli omo chanuri meyane. Omo ikoli omo chanu tuarira sinchira yo kwegena. Where is the desire to sin coming from there? Ekero wana togo kalevi ve na yoko ga yoko igapo korwa. Eke bumbo ikomina isa isa tonga kiyoga tote. Na kina amanyire nga ima sende engente yana yogobe sende kiyatikeyo. There is something dwelling in me, my flesh, my body. Completely 100%. Nothing good dwells in it, as Paul says. It is the source of my desire for doing wrong, and it is opposed to my spirit. Dorote, omo ikoli yo soete imeyana senchira ya Krista senchira yo kwegena
Omoverone bono no bwatese gikatyomo ikoyo igano. Sekora. Okolia kwa gokora okuyankoreo korende tinkonyara gokora. Dorote. Bono mpuganinde gokora bondo tayora nsebyo mwege ni otagete kobo mwege otagete gotwara rivero kalende there is what we call Christians will struggle with living in ways contrary to our confession. Ekero yani kelito wetangaza tore na kelito gokora tinga kitinde tikelito exactly una kelito takete. Buna paura gukwa na wese kibungo ikumila kianda nkorwara so bwe na magana wana gukwa seba Nna kikeria kere kiyanya ntepe indi ko gakora korende keria kere ekebe ntantetie na kiongo kora. How is this possible? Nikige kogera ngokora keria ntalikonyara intatageti gokora. Why aren't we in control of ourselves? Nikige kogera tutabwa tiobobwi azitore twa banyene twega mbere ikibundira wese bunge merongeze. Merongere. Anye ngokora keria ntanteti Bwana tali ntenko gakora korende ne bibebiria imanya taima sende. Bwana loro tege ndaga pate. Ime yane. There is a your spiritual will and your physical will. Okona chakwa weke moika, nokona chakwa kuomo bere mbire ime ya unga na bateviri richise seivere tikorwana. Oliomo nyana na manye tenere lie kobuye. Mere lio korage limono. Your spiritual will wants what God wants. Okogani kwa weke moika ni okogani tikerinya saha tagete. While your physical will wants what the enemy wants. Korendo kogani kuomo bere ni okogani tikeri yomo visa tagete. It causes you to go against your own wish. It gets it its way because you listen to its desires and give in to its request. One you need go kora elinde kwa iwera yani kwa na endo musomba korwari aswalo. Sasa menge bunge maronge na kemo wike maronge na tatu. Na rali rogo chikoko ngakondigetie gokora ekere kebenigo kenye sungetie. Makini gongo sasoka mono asomoyone asengete amachikanya sae korenda asebi mobiane na arori gogochika konde ikoreo okorwana esegi no gochika guokomanya wane na kogo nkora koba omusaporwa wogochika koria kwebize kora asebi mobiane buyamoneka ono lorote imeyane Paulo na kiki akagitego toteli imeyane segne rororo omo ikonya saa omo chenu olio Krista avekire imeyeito lororo lakini ni goturaso mobe korukwa batise tu karusi bumeya maso gatebanga bono kwabeire getongwe keji sincerely na bore getongwe keji igekogera omo ikonya saa bono no menyete imeya lakini omubere tubwate n'oyo bwebibe omubere oyo igokogani kwaye botambe n'obutaka gokora ebibe asigo evil is something that is present in us even as we want to do good. Asigo okogani gokora ebibe n'okole amona y'obutambe n'onyene karokogani tigokora amaya. In my spirit, Paul says, I love what God loves and want what God wants. But in my physical body, I find a source of evil that is actively opposing my efforts to follow
God and suffering. Bono imeyane ebibembira. Ekino kyegekokera to tigatosome inganta getutokolera togamu kinze kigakyekera ali asokolera abantu babulye muswa tosome ngebunge 22 obobe n'obwana nte mwanya bantu niko oransi bole korwase omubiri oyo bonekero Paulo akoligereria omubiri oyo tubwate bw'amakweli obobe n'obwana oteba nimoransi bole kumanya konyora liki bwe 25 mwatire nyasanya mbuya mwanase Yesu Kristo omaneno ito nakinto monyene atokomanya kwana nigongokorera amatika Nyasaye korende asengenze yobubi bwana nigongokorera amatika ebibe mbuya moleke Lord, we are wretched in this present state. Bono goturaba ve enteratole. We are all like a walking Greek tragedy. We have been equipped to know what God wants and given our desire to please Him. To avail toko vekwa enchera tugwena takomokorera Nyasaye. And twari webiwane rumuna tugwena takomokorera Nyasaye. And just we are shackled to a body dedicated to opposing you. Korende bono nigo tosibire tinga tale n'umubero kogenda mamincha ya Nyasaye. It seems like a recipe for frustration. Boni igo tuikialia tutugo tanganga. Ekero kweligere liwakumi ikigoso na korera ige. Ekero kwale ngo munyabibo manyete omunyabiba nini. Ekero kojo taracha so kwegena. No nyene merumi kwale ko rutaraisi. Lakini bone kero kwa bero mwegeni. Oise ko kwa no morumi go sisi pora mu muntu igo kwikinga baminto kigoso na korera iga. Ege ko kera bonu mu ikanole ime yawo ko gotezi kange kito kwane kange kito kwane. Lakini umubiro buno muntu akugwake pavye igore tayare nayo mwake back. Lakini umuika wako gotezi irangora ugwene tikoirania mabasa amabe nigo gwene tekobo umwororo ni umuikonya sahe nori umubiro yo igamba ko mayo sirire pioruro twairwe mebere meya iraje tobaba ikerano Paul says we need someone to set us free from this body of death. Paulo diga batatevi ngantoga netio yo torato Rusia somo veroyo bwama kweli meaning a body that just wants to lead us into sin. Emebere liye itotobuate eganeti go toira se viveli tuka se lituko. And as he follows with thanks to God, that this is exactly the plan through Jesus Christ. For just as Jesus gave us a new spirit, He will also one day bring us into a new body. Namunato iromo ikoye naendeli tukelimo kerakoirana okomia minokora mokia nato umogero mokia. Ingane tuko kuana mange na lego to kuana go lakini yonta getego tigeraga egere so abami tubaburia maswali go tuba comment tutaikane wami orio mutangani yankorera okorandi kuana leo no chapter igane chapter jogo kumisana ande nko bavekero mukaka bami to bosome nere nko muno ina theology na abantu bari seminari yezo ko baburi chapter ya gatano kabiri na berenko aya wana igora jisimi wana toiwa. All participants are unmuted. All participants are muted, and they can unmute themselves. Unmuted.
abatebiri babate saa 6 I am sorry natebe nambi yamono murandia sigashingia yakorekire abamintu moigure murandia okore irabu ondo otaigwe bwate kende nabakubata saa 6 aborie karibu Hello. Tigo Omorisia Rakwana. Nche ona agora tianga kwana okay onombia ono igongo chia kominyoka ria sike bunge kama gwikikia gatatu maitinga abarumi tetwele tia umono lakini ase a question imbwatene igoro yenyomo na remarriage abu no mbwato kubolia nukuboli kwa nukoliga ekero ntebe omusacha n'omukungu mbabwataniria amase enyomo lakini enyomo eye njarenge eye kanisa omusacha oyo tari gocha ekanisa bagende bamenye baitane omusacha ari bosi mukaye naende omusacha aenda anyome omukungu oyo nare bound ase enyomo eye gose iga are free koenda kunyoma naribori riane murandia koigure buno Omorisia aboririe nabo kware Mbia murase liboririe ya Omorisia yonta getenda igwa abande onde naro obwate iki bunga kyo manyete bari muna abange kubwata karibu abari kerasi mbaye te batasa sisi kumoranje muirane lyo morandi oya akoroka Omorisia mukaya anya na iguri boriri ya Omorisia olia omwaire certificate ye divorce orende kama abono lende tabeti musibole abairo musibole nabana enda konywa ni nyangi nyoro ole nokogani etera na ire divorce Mai Omorisia wese wesana Hello Nkorenge libori omubaka bolia naririre nkari abantu abange obabatise tu bakakorerwa enyangi lakini egoikagati abagaka baji banyomo omungino tigare kanisa mangana divorce nkari tare ngoro ubu nabwo bakungoro nkorenge botara ko bakunga gitowa kwa abantu abange nabe mangana divorce nkari uji bantu makamanya iya kunyoma lyo kamangana ya divorce tayo kono nagiye ko omubaka ari kubori ngasibone koba kiagara tara Divorce nyarenga abo bose bamenya ine arapu umusacha otigoyo baramenyanire umusacha umutiganje nabana igwa yitwali bararikira narenga buri oyonde narenga buri komenta ke gotimati na iwose ne Elizabeth naga ni komenta ke go abu entero manche isa naibere ke bungo ke agata to ntemuna naigwa nande muno Omorisia bolia nga onyo muntu nyomire oruro omuga kotigire gochie kanisa oikire gatika bere o bwamwire konyoma omukungu onde bono ya bwato motanga ni obeiro mosibore nara konyoma gosenya iki ntemuna nare na renda soko igukwane igona igunga ekero kwanyomiru egento gekugwatana na kobokora omusibore na ekero oyomina abeiro gosira ebanga gwatigire omong'ina ogo omuno omogaka oibona atiga omong'ina oyo asoka korwa ekanisa abere matuka agenda anyoma oyonde omogaka oyo gakorokwa omotomani lakini omong'ina oyo onye tarasoka tari omotomani lakini nere ise gosoka onye bado omogaka oyo nare moyo nere gagochikorokwa omotomani egento gekobasiborana namakweri abo naigwa igo ando onde nabwate komenta konde wetande ntie aiba mentire
Wano omurario okonoko bolio kuyege ko era kwa boli ko ruase abarumi sana ibere ngungo bitatu. And tigante base in the overall again to toko gambaga iga etapte terigoro yenyoma ya kawaida. Oyo no mu bwekano oye asama chiko yaba Yahudi buna baya manyete. No te corwe que bunge que tangani ya te van a igonko ba via muna bantu ba manyeta machiko aba ya udimba manyeta machiko buja sana umukungu keranyo mirwe kali gotigana no mogako unless yo mokule a covenant okobwata igongo oyo maise gotiboyo nde ngaigo niga bono ikigetalie enyuomo yetu kugamba enyuomo yaro nabo yarengeigo nonya yesekera ko akoyekwana na bakoyekwana ng'enyuomo ni interateyo yarenge gosareka wega mwanyuomo omaete chinyuomo ntobwata wao ejende gokogenda mwagenda se bizi mwarikewa ejende moko igwanendera njera mwagenda omaete rinto likoje baranga nenyuoma lakini eri nenyuoma liri mwanchera nese mukagenda amo neba nuko baseru wano uri nera mukao uri nera umusacho enyuoma nabo yamanyire igo oyo mwanyuoma na mwagenda mwamenyamo wone gento paura gototebinga omubwekano yo noro twabwate kurubitanga nibuna mwanya bantekero twabwete tukabwatana n'umuyipoliyo mube bwebibe ekero koruzi bwabo ikoyo mali gukwa nande dorote muna twabweta ase nyasaye nigo twakwete spiritually koira nyamangana yo bwamatobo igabotike oikoyo mali gukwa umuyipoliyo mube boikore ko bambugora so musara none omumwekano noro Paulo atagete goto abune nyoma yarenge nkomu gosibora nabo igo ya posted Kristo obambwa mbia mono Omorisia into ekogera naburia igawe kebungo kia gatatu kia kane yale okwanera igoro yo gosibora kurwa asirichiko ona nje narenge ingalebe iginto kisibeta abantu abanirichiko andirichike lili abasiboire ono rende na kinabure gochiabu na kubwaterania abakorinteri itangani ekiara Paulo nere badogendete kwera na ndo chikoera aria chapter 7 gochagera 10 mpaka 15 na ande ni libuli buna mto ate itu chandete mono kero kende nto ikoro twegera mange mbia mono amen yo mono muri yo mono muraria nambia mono umuira nje kiboli yane ditwa somanga yebiye yakarango kanigokora maya kindi gokora alia mabenta kandi gokora na ronko nyora ngokora ngai go bon tainje ko yakora yebiye bibiye me ande bi ko yakora kone ine ane biko ya korarede go mobere go karao ye go biga karao kona ko ye go divi ko ya tiene ande on ko la ta injen ko bikora Miamano moyo mendate di voglio ligi ondole guarda ko batali kiru onde tigamu iranerie kera iranerie mongina murandi tinyuweti ondo gokwan muiraneri mongino minto mbiamana ase livoli naende nalio linene ase egesieri ekeigakia barumi ligotoeresa ng'a kibono ekero twasoma egesieri kesie gia isano nemo ntwatebe bono twabeire abasumba ba Kristo ase eng'encho ng'a twakwereire ebibe
lakini umoikoyo iganya sao itato ire rinde to baba chenu munere to mugwenere ni gogo so aime noro to muna rinda omogwe kana uritu ataba ngarende ko nabe kuroche nande na imokta igoro na bono nabe ire getongwe keje lakini umobere noro orio kwamboka onyakundi ne nyakundi narora lakini ime yayo asobo maeno moiko mochenu oso irorora no moikoyo mochenu bono gora asomo bere bwebibe na kibono umobere oyo igoko gani kwayo gwakira rituko no gutaka gokora ebi lakini umoiko mochenu no gutaka gokora ayara marunge naende kogenderera gokora ayara marunge uikatogenderera kuragerie ensemo y'umuika goikato concentrate egekogera umuiko nyasaye nigoro muikeranu nigoro ndeta machika ya so muikeranu nigoro una Kristo atakorete bibe na intuti togane irgo korebi lakini umobere tobwate no yo bwebibe umobere oyo igo kogani kwaye no kwebibe nigo gane tikogo korebi bibe botambe na hende botam ikinga kipinde na botora terali goto korebi bibe ekaro tuwa korebi bibe temine tinga igo umoikonya sa orura sitole igo tukuirana naende kuangama naende kuagenda ekero turangame bibe byeito muna eliyo ane ntangani me bungo kiande gote Kristo ingakiego kwano umurangame bibe byeino era no mwegenwa naende umunyaboronge gotwabera kurwa se bibe byeito byon namanye tegende bere tubwate nemere uneye bibe naende igo gotambe nagane tiedinde tunyare gokupima era ritu ege kogera umubero oye eventually amaelio goikoru sibwaro bono to baba ikeranu kuna nyasao karo imanya gotona irane iribuya na UNESCO irane liwe Omorisia Imrende moi kuna kumana ngosema nangana ina kiara ni jengo no bwechanga ngolunga bami Magende wangende wangona kolola kana kobomu na zirende kuna abege duro chenga badizwa ngadu na kona kolege na bwechanga ngina kola na kolege ndo wana kinya sana atarebe igo ngine renge nje ya boni je ngona kubangama akona kwala no mubende igo kana jo moi kwa machanwa kuna kombe kachinguru bila mano igo ekyo keko kwaro kingomo ikanore ime yao morongo tatagane tie bibe lakini no mubere nora noroga netigo kare bibe na igese iginere gatia Biyamano Omorisia Hello nje liwa na chete bwangu mwana ta yetu tangana whatever murali untanganira nare batanga Omorisia Nyakondo amono mokonyo mwabere mu gutugiri gitabu yeke ekene gitabu kyo gokunywa gwate abasi bibiri no andi twa gikore tena wana tatanga ba minto igitabu gituite gukeigwa twanyoro gotoreka murandi utwegerete gitabu gikeigo kurukwera tiga twegerete nana bwate commentary yaye kururomansi Robertie igitabu gikeiga nawe tegotanga abandi ko bakwikiri gitabu ke chapter ya isana ibere kuetera senyumo ya ese family life nande ya so abu ya kabisa ekiagera Paulo ga rusitia mangana ya gabuno mo kwanya teba asenyumo akacha kwegeri goro ya machiko gitabu ke bono ngeri kwegeri goro ya nyumo oge kwegeri goro ya machiko ekero murandi ato agotebe gitabu ke se commentary ya amachiko gangu musaja oyo tunyomete gusore ko tutagwarete orengo motindi oteneine straight gogo kwali kebeka kwe tabwa timavira lakini tokarusi tokamanya gotebunga igaiga bane chabu yega tanga ekerota ke tukurwa so musajo yibona mapori wako batanana igo iko musajo yakwe otayo kwe mumanya gotigana asinge chama chikona macheno na nyasaye no macheno na anda machikona maya na nimbu ya nyasaye na anda atari ko nto kanze ko chencha ngabona yo mukungu nayo gukwa yani mwanya bantu ting tari kwegeri ndamonya bere bara batanga imbi ya mono ndaboge kwegeri kuro ya family yo musata no mukungu omonto bono gagokwa
ati kama chika ali kunali amanye kuti kunywa muno musacho ndo kuri Yesu na ali pa urakare wate ba uno mongena boli nga gento kwa na ekero ore me ya Yesu Kristo kwa pa urakare nga kono talinje ende moyo mune na machika atakwari tare ko bibe bitakwarte imenye umugere biko mokori atancheti na bagarati bire 20 nero Yesu gago taime nero kwa okora maya okubwera tali wanja kwao na sato konya tuwe tabweke ngoja nkibwate anyese mbone lina gana gara lina keiraka kera se pagya nkunga nda keri none lituko chini kunga na so mirebu ile tabweke gakya baru na mone chabte yiga kere kuwe kuchima se commentary nga omosa tolenga machika amatindi awatanga kakwe kitaige tuna kwakole ligera kinya saa yesa gacha ubwata mavera ogotuavera era togo kwana nerenga nincho to senesane ero ro mosacho mororo umaeto bore wito otumanye torenge mwanya bantu bunaitu kaki ko tole kakororo no kwanene mono tiganti kere igo umurangi itumbi jamono ogasomia nande kwa iroli obotwe tsandirete okanditwa mangana ano otole kakoro kwanene nande ko igo ire bujamono na saa to konye to ko igo tumanye nga ndurgo chukara kende kija njeso kokara ko rume itumbi jamono Ano mutanga ni pale ngitinza chito chiaire na watu ko tiro kore. Tiga to sabeli tano. Tora ngomuna twale kogenda. Yebo. Biamono murandi ase ashinga ya korekire. Enseye gonale go sabati prayer request yo mintesta. Karibu ase prayer request. Yo mintesta patasta así. Onda se nda sabeme